Tabuk Maharaja bo haino Patal Kanya bai ekui no NRC ni case khlaio hwnkhe, tabuk tamni bagwi Patal Kanya no simi kok silchawi tong? Aboni phirokmung le bahai Na, phirokmung ekta poriskar kok. Maharaja NRC o case khai phano chini Tripura haste joto borok saimano hai se. Maharaj aaj porjonto keboni yago ek puisa rang naiya kho hai se. Phiya Maharaj lakh lakh rang chini Tiprasa ni bagwi rwi chubai tongo. Phiya Patal Kanya hai borok bo tamo khaikha NRC ni mungwi bo tini chini Tiprasa kheto tang rwkha, kami kami rang thumkha. Chini Maharaj rang thumya. Chini raja to NRC ni mungwi chwngno rang rwdi, norok kheto tangwi rang rwdi sanya. Kintu Patal Kanya sanjak, abo bo tini sanjagwi tongo. Maharaj NRC case khaimani bo niji bektigoto rang bai, bo niji rang bai bo case file khaio. Omo duita bepar o jaga o Patal Kanya boni rang thumwi khaio, Maharaj khe niji rang bai khaio hai se. Abo bagwi bo tini tang go back hwnjak, bo tai Maharaj go back hwnjak ya, ar Maharaj bo NRC bai case khaijak. Tei Maharaj khe niji rang bai khaio. Bo Tiprasa rokno aaj porjonto ek puisa rang sanya kho, ek puisa naiya kho, bo niji ulta rwi tongo. Tei Patal Kanya hai leader rang thumwi lakh lakh bwswk jorwi thumkha, abo chwng saya. Bongni leader chini Tiprasa je rang thumnai borok sai tongo hai se, kwbangma ta YouTube, Facebook o agi je bo rang thummani receipt o viral wng tongo, norok nugwi tongo hai se, hambai.